Kithii gikuromba Gavana Kawira Mwangaza na MCAs ba mbunge ya Meru kwatanira kenda babarutira ngui. Akuru babariua kuma bararinga kura guti mirandi ya witi na mbere ya kinya Meru niuntu bwa nkuchanio cia ndwang'i ciili. Akuru babariua barokere kuringa kura kenda barutirwa ngui ta buria Kelvin Kimathi agutwira, na ati nende kiria bakona thaa ii nende ni athara aki kimuringi kura. Ndi rwaria rwa kwingata ngavana wa Meru Faith Kawira Mwangaza rurethetie mbungene ya kaunti ya Meru nteere cia Mutindwa riu. Ekuru mwanya ba gikundi kimwe kari baituritie kiri kuthetera ngavana kiri MCAs bao ba Meru baibauria buru umwetio nikenda abaritira ngui maturene kuringana na wirane bwawe. Baretire kurwa parliament kana twabatumite beta kurita ngui? Akiundu kiria kirio ikiku kiria kiutuma eru ari beta kurwa mama imbi kaba kumena ekuru. Imwe ekuru bakumena lui batumene twinthe. Urakumena mama ri, na kumena kinya ina uramuciarire amwonkia. Nontu ina amuciarire amwonkia amurera. Ibo ntu eru ari akumba turaeta nwe kurwa parliament. Ibarekania mama, tutona ngavana ungi o mama. Ikawira we? Mama, tukuete mathaa 24. Na ugaikua ukua. Ugaikua ukua inya bantu turi arombi ba Murungu. No rukiri tukuromba ira matha wetu no ugaikua ukua. Tukuete ma MCA bau. Na kinya uruari tukiya kwirwa itucokere kura. Bantu tukimenya bara tukarita, twabarita buru, twabainga kinya ama yau. Kwou ugaikua ukua mama, ekuru ibakuete ya bura bawete inya Jesu Kristo, nontu inya Jesu Kristo etanagia na ekuru. Na kuringana nabo baina maubatu kathumba ya yau maturene yaria bakuria ngavana Kawira yathiatira narua mono kwaumbika. Au karie maketi kwina ekuru bara bariaa bakiendekia mboga, tusukuma two, utuku, kiundune, yontu stima ciurite, nontu stima ciina thina, itoci ekuru bau bautumira. Kwou kieni kii kietu turi, au i market yetu, na itithaira ibui sana. Bwana asifiwe. Kwou batwi nontu former MCA wetu naraitanitie na iruri riri rietu, na twagirite cioro, na tubwithiritie mantu ameya uu, na kwou narethire ai nyuma nyumene. Kwou batwi kiria tukenda kuromba ngavana wetu ni iruri riri rietu atubwithirie, atutandacire nikenda tukoona akwenderia into bietu. Mama Kawira, nkwire atiri mami, akwina inya akuru bakuru, bati wicio mbere buti. Utibwo bakumba, turi abo muringene abakirere baijale ndi wetu, na ibamenyera, Kawira iciumia kwina ekuru baria beta, kwina ekuru bakaria nkaroba, uria wakira, iyo Kawira, we ya wetu muringa, wara wetukirie thaa 12. Ngoria ngavana ri mami wetu, ituburu batwi tutura macinani thinene, makataro ya kwinyangia yatukuiye batwi twirigirite wita mbere twi ndene Mwathani, nontu we turona injira ya kirundu kwathananio. Ituburu, ndikuromba buru witawa ngavana ni mama, kana karoringi. Murungu nenamite bau baukuthinia bakurikirie, uthaure Meru County, twite mbere, twina uwe, endu ukaulwa, ukaulwa i David Kaithia. Maria rutere rwaku. Na bakinyirie kiri ubu bwa witi ngui thaa ii kauntine ii ya Meru. Bungi buria nkienda kuromba ngavana wetu i Kithima. Iruri riri ritumairwa mono, rina o ikundi binana biria bitirimanaa, kuma ikundi mwanya mwanya, kuma bika vijana, kuma mantu amaingi, kuma micemanio ibwithagua inya sub chief kana chief, nio tutirimanaa. Kwou ndenda kuromba kinya batwi tukari aturi ba Karie Kithima, ngavana atwinjire Kithima, ng'ambe cietu iria ciutura ikari iruri riri, cione ya kunyua rui, ana betu bakona au kundira rui, na kinya ekuru ba Muringa bakona au kundaira rui na rui rwa kuthamba inya njara. Nkiripotera Weru TV kuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.